Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê qedirberzî. Dersa ma na hewte dewam kena. Reyna panc çekuyê ma estê, ma biewnê. Kirmanckî û îngilizkî. Deyn, debt, rojger, planet, hak, egg, mezg, brain, pungal, nesting box. Nika ma nî panc çekuyan mîyanê cumleyan de bivînê. Çekuya ma ya verêne deyn. Ma biewnê. Na serre deynê babîyê mi zaf o. Îngilizkî. My father has a lot of debt this year. Çekuya ma ya dideyine rojger. Ma biewnê. Kozmos de bi mîlyaran rojgerî estê. Îngilizkî. There are billions of planets in the universe. Çekuya ma ya hîrêyine hak. Ma biewnê. Hakê kerga cîranê ma zaf gird ê. Îngilizkî. Our neighbor's hen's eggs are too big. Çekuya ma ya çarîne mezg. Ma biewnê. Mezgê merdimî hema hema 1.5 kîlo yo. Îngilizkî. The human brain weighs about 1.5 kilograms. Çekuya ma ya peyêne pungal. Ma biewnê. Usivê Hesenî pungal de hako peyên zî werd. Îngilizkî. Usivê Hesenî ate the last egg in the nesting box. Temaşevanê ma yê erjayê, dersa ma no hewte qedîyaye. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.